Nyutc nzueic nyei orqc. Mv gorngv mv zeiz yie oc, yie gorngv naaic mba'hnoi oc. A'hneiv aengx duqv qangx tengx jienv mbuo mienh muoz-doic juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Hitv deix dangh ninh mbuo mbenc gong nyei mienh oix mbuox mbuo, ih hnoi mbuo jiu-baang yietc zungv benx mbuo nyei gong-bou, mbuo maaih deix gong-bou oix zuqc liuc leiz. Mv baac dangh wuov ninh mbuo mbenc gong nyei mienh oix tengx mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux. Yie ganh a'hneiv haic Tin-Hungh bun mbuo nyei jiu-baang wangc siangx nyei, zoux gong nyei, hnangv janx waac gorngv nor, active nyei, yaac maaih mienh sienx, lauh lauh sienx nyei, yaac hnyangx-hnyangx maaih mienh jiex wuom nyei leiz nyei. Mbuo jiu-baang yaac maaih camv yiemc gong, dongh wuov benx cuotv daaih mbuo zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Yaac aengx maaih ndau wuov gong-mienh, maaih mienh hietv hnyouv aengx nzipc gong, aengx zipv gong la'haaix, ndau wuov camv jienv faaux, maaih ndau wuov siang-gong-mengh, dongh wuov yie mbuo mv gaengh duqv box bun jiu-baang duqv hiuv, weic zuqc jiu-baang mienh gox mv gaengh duqv gapv doic buangh. Mv baac buatc Tin-Hungh jiez gorn hietv hnyouv mbuo jiu-baang mienh, maaih mienh laengz zipv gong, maaih mienh jiez gorn laengz fongc horc maengc nzipc jienv jiu-baang nyei gong zoux jienv mingh. Hnangv nor a'hneiv haic buatc ndau wuov nyei mbuo nyei jiu-baang se duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec, duqv Tin-Hungh dorh jauv. Mv gunv mbuo haih buangh zuqc haaix nyungc, mv baac mbuo maiv suei yietc nyungc, weic zuqc Ziouv Yesu hingh jiex. Nyungc-nyungc mbuo buangh nyei njaaux mbuo, fingv mbuo, mbenc mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh gauh fatv, aengx gauh ndau wuov nyei gauh maac. Naaiv mbuo oix gapv hnyouv juix mbuo ih ndorm nyei leiz-baaix bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo orqc. Naaiv mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnoi-hnoi yie mbuo jiez sin daaih, mv gunv maaih qangx yie mbuo duqv buatc mba'hnoi fai maaih mouc torngv jienv, yie mbuo hiuv duqv gorngv mba'hnoi zungv maiv tuix bouc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zeix daaih, Ziouv yaac maiv tuix bouc. Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei ziangh maengc jiex yietc hnyangx jiex yietc hnyangx buangh zuqc ziex nyungc cun-ciou, ziex norm gueix, ziex norm cun yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo duqv Tin-Hungh yuonx jauv dorh jauv yie mbuo gengh longx haic. Ih ndorm jiu-baang doic yie mbuo gapv zunv yiem naaiv oix buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo oix tov fungx yie mbuo nyei sing-qiex, yie mbuo nyei nzung, daanh baah, lorh nzox, yie mbuo maaih nyei sing-qiex fungx nzuonx nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh jienv yie mbuo maaih yietc nyeic nyei fu-sux meih ih ndorm oc. Dorh ziex haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haa^le^lu^yaa, baengh orn ndorm mienh muoz-doic, baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei fai? Mbuo lunx jienv mingh haiz qaqv aengx gauh henv jienv mingh oc. Mingh ndiev wuic, zinh ndaangc niouv cie mingh taux Richmond haiz mv kouv yietc deix, nzunc mingh buonc mingh Bedford hnangv nzuonx daaih haiz jaaix haaix ndau mun nzengc hnangv jaax mingh Janx-Taiv mun nzuonx daaih nor. Gorngv lunx jienv mingh hnangv nor nor, bun mbuo yietc zungv jiez sin oc. Hnangv haaix mbuo hnyangx-jeiv hnangv haaix gox deix lunx deix oc. Nziex mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc wuov ziex nyungc nyei nyaanh zinh fai baengc nyei jauv fai oc. Hnangv jangx gorngv, yiem mbuo nyei season, mbuo nyei ziangh hoc aqv, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, maaih ziangh hoc njien-youh hnangv haaix, mv baac mbuo ih ndorm mbuo oix ceng mbuo nyei Ziouv aqv, cing-nzengc haic nyei mbuox. Hnangv jiex wuov dauh mbuo oix ceng ninh ih ndorm aqv, mbuo juangc jienv I Lift Your Name baaux Janx aqv. Lord, I lift my heart. Oh, my heart can grow so far away and cold. nyei mbuox. Ceng meih nyei mbuox, cing-nzengc nyei mbuox, Yehowa Ziouv, Elohim. Lamh jiex wuov dauh, hnangv daaih nyei yungz, orn hnyouv nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv haaix yaac hnangv haaix yiem mbuo qangx hnangv haaix, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx orn hnyouv nyei Tin-Hungh oc, bun mbuo souv jienv baaux. Ziouv aac, mbuo baaux diuh nzung nduov, nduov benx buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv za'gengh hlo jiex oc. Nduov hlo jiex nyaanh zinh, hlo jiex mbuo ganh, hlo jiex mbuo nyei hmuangv doic oc. Ziouv Tin-Hungh benx da'yietv. Aamen nyei fai? Ziouv Yesu aac, yie bungx njien-youh zuotc mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz longx yie nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hleix, haaix zanc buatc hleix, haaix zanc duqv haiz mbuo ong-wuic, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiz nyei ga'naaiv. Mbuo oix longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv aac. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Mbuox Ziouv, meih Ziouv aac, za'gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Mbuo oix longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv aac. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh, haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh, ninh gengh maiv korv-fiqv. Ninh ganh nduqc gorn njiec daaih tengx mienh tengx zuiz, ziux siou gouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dorh ziex Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv aac, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic oc. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv daaih nyei hnoi, maaih zanc mbuo haih buangh longx nyei. Ninh daaih dorh yie zuotc mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic njiec, yie oix gueic njiec yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng ninh, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv aac, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh longx haic oc. Mbuo souv jienv norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo hnyouv fongc horc oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih zanc yie mbuo duqv baaux i diuh nzung liuz, yie mbuo yaac oix fongc horc deix yie mbuo nyei zinh nyaanh weic zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Yesu Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv zoux gong, haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv yaac lorz duqv zinh nyaanh longc. Yie mbuo duqv nyei, maaih nyei nyungc-nyungc se Ziouv bun daaih. Naaiv se yietc zungv Ziouv nyei. Ih zanc yie mbuo fungx, dongh yie mbuo horpc zuqc fongc horc nyei nzuonx bun Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh zipv yie mbuo dauh dauh fongc horc nyei zinh nyaanh, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih dauh mienh. Laengz zingh oc, Ziouv Yesu. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm njuov daaih, dorh sieqv Tin-Hungh liuz meih goiv daaih, bun zinh mingh nyanc naaiv beiv taux yie. Gunv nyei buonv-sin meih bun meih mbuo. Haaix zanc yie jangx taux, haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm zaangc daaih, yaac fih hnangv nyei dorh sieqv Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liuz cuotv daaih weic maaih nyei mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux, haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx. Yie oix dorh ziex Ziouv, Ziouv Yesu, zoux ceix fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo yietc zungv juangc jienv baaux haaix zanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Dorh ziex Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Dorh ziex Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Dorh ziex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo souv jienv baac gaax diuc. Lungh zaangc Weic jienv yiem hungh nyei weic, yie suonc hnyouv nyei gueic jiex. Mbuo zaangc baaix ceng Tin-Hungh. All heavens declare. All heaven declare the glory of the risen Lord. The glory of the risen Lord. Who can compare? Who can compare with the beauty of the Lord? Forever he will be. Forever he will be. The Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship him alone. I will proclaim. I will proclaim the glory of the risen Lord. The glory of the risen Lord, who once was slain to reconcile man to God. Forever you will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship him alone. Amen. We worship you alone, Lord. Yietc zungv zueiz njiec Tin-Hungh zoux, you may be seated. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih dorh nzung nyei guanh. Haaix zanc yaac tengx mbuo jangx taux Ging-Sou nyei waac, dongh maaih mienh duqv longc ziangh hoc camv nyei hnamv corngh liuz fiev benx nzung yaac puix nzung nyei pou. Dorh jienv mbuo baaux Singx Nzung Sou yaac njaaux mbuo camv nyei gorngv mbuo nyei maengc horpc zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yiem zuqc haaix nyungc qangx, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh longc ziex nyungc jaa-sic, longc ziex nyungc sing-qiex ceng Tin-Hungh oc. Mbuo oix mangc ndau wuov deix Ging-Sou ndaangc mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx. Norm-norm hlaax mbuo duqv juangc jienv gapv jienv nyanc singx hnaangx. Maaih norm baav jiu-baang ninh mbuo norm-norm leiz-baaix nyanc singx hnaangx. Maaih dauh baav fin-saeng ninh mbuo hnoi-hnoi nyanc singx hnaangx. Mv gunv mbuo nyanc singx hnaangx ndongc haaix maac, ndongc haaix saa, se ndau wuov yiem mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei hnyouv, bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei eix leiz oc. Nor yie dorh mbuo daaih mangc yiem Lomaa da'3 zaang 21 mingh taux 25, tengx mbuo mbenc waac-dau taux mv joux waac naaic. Haaix nyungc za'eix bun mbuo baamh mienh duqv njoux, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, caux duqv zuiz guangc nzengc? Haaix nyungc zoux bun mbuo, tengx mbuo baamh mienh duqv njoux, duqv zuiz guangc nzengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Haih benx ndau wuov gan leiz-latc nyei mienh fai? Benx leiz leiz-latc dorh mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz fai? Yiem Lomaa 3 zaang 21 yiemc mingh taux 25 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Ih zanc Tin-Hungh bun mienh hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv caux ninh horpc hnyouv daaih, se maiv zeiz kaux leiz-latc. Mv baac leiz-latc caux douc waac mienh nyei sou zoux zorng-zengx gorngv maiv kaux leiz-latc nyei za'eix. 22 yiemc. Weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc. Weic zuqc mouz laanh mienh zungv zuiz-mienh, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. 24. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. 25. Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. 26. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei weic zuqc mienh baamz zuiz, mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv Tin-Hungh haih huin hmien daaih mangc mbuo, se weic mbuo duqv zuiz guangc nzengc. Zuiz haih duqv guangc nzengc se weic Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam-dorng. Weic haaix diuc wuov nyungc mbuo jiu-baang ndau wuov dingc daaih yietc hlaax nyieqc mbuo nyanc singx hnaangx yietc nzunc? Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 taux 24, Baulo hnangv nor porv mengh mbuox mbuo, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se, naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Hnangv naaic mbuo jiu-baang mbuo dingc daaih yietc norm hlaax mbuo juangc jienv jangx taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv nyei, zuqc sin huv sin mbaaix, zuqc nziaamv cuotv yiem ziepc nzaangc jaax nyei, yietc zungv ninh zoux, Ging-Sou gorngv weic mbuo. Yesu mv zeiz zoux weic ninh ganh. Yesu yaac mv zeiz zoux weic Tin-Hungh. Yesu zoux weic mbuo duqv longx. Hnangv naaic mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx, ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx dongh jiex wuom nyei leiz liuz wuov deix, tov mbuo souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov souv yiem Ziouv nyei nza'hmien, ndoqv m'nqorngv nyiemc yie mbuo ganh benx zuiz-mienh. Yie mbuo maiv zic duqv meih hnamv yie mbuo. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc puix duqv meih korv-lienh. Yie mbuo cuotv seix daaih zuangv jienv zuiz nyei buonv, maaih jienv zuiz nyei eix leiz, zuiz nyei fiem-fingx, maaih jienv zuiz nyei juoqc setv. Kungx zoux la'nyauv Tin-Hungh, kungx hungh hec baamz zuiz dorngc Ziouv yaac dorngc Ziouv nyei cing-nzengc leiz. Laengz zingh haic Zaangc Diex ganh korv-lienh yie mbuo, dongh yie mbuo mv zic duqv korv-lienh nyei ziangh hoc, njoux yie mbuo, dongh yie mbuo mv zic duqv njoux nyei ziangh hoc, bun Ziouv Yesu njiec baamh gen ndaam-dorng div yie mbuo nyei zuiz-nipc, bungx nqoi yie mbuo, fioux yie mbuo nzengc daaih, puix duqv bun Tin-Hungh huin hmien daaih mangc yie mbuo, puix duqv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih leiz heuc meih benx yie mbuo nyei Die, yaac duqv Tin-Hungh nyiemc yie mbuo benx meih nyei dorn, meih nyei sieqv. Naaiv gengh benx mbuoqc horngh haic nyei en. Ziouv aac, yie mbuo oix juangc jienv nyanc naaiv singx hnaangx, juangc jienv nyanc njuov hopv singx wuom, bun yie mbuo jangx taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv nyei buonv-sin, zuqc liouc cuotv nyei nziaamv yiem meih nyei sin zaangc, za'gengh weic yie mbuo duqv longx hnangv. Ih zanc yie mbuo duqv longx aqv. Yie mbuo duqv longx daaih, yie mbuo jangx taux meih, yie mbuo laengz zingh haic meih oc. Tov Zaangc Diex bun Singx Lingh zaah mangc yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo maaih norm dorngx ziqc zuiz meih. Yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, hopv singx wuom nyei ziangh hoc, bun yie mbuo maiv baamz Ziouv nyei cing-nzengc leiz, bun yie mbuo maiv ziqc zuiz singx hnaangx nyei ziangh hoc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo juangc jienv oix nyanc singx hnaangx dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo jiu-baang mienh gox cuotv daaih tengx jienv zipv singx njuov caux singx wuom oc. Aengx qiemx zuqc dauh ceng aac. Mbuo duqv zipv mbuo nyei singx njuov singx wuom daaih, mbuo longc deix ziangh hoc caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc maaih haaix norm dorngx haih ziqc zuiz Tin-Hungh nyei fai. Mbuo mv oix bun mbuo nyanc singx hnaangx nyei jauv ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Mbuo mv oix benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh bun Ziouv Tin-Hungh. Da'faanh mbuo nyiemc nzengc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix guangc bun mbuo. Liuz mbuo yaac haih duqv maaih buonc bungx laangc nyei, buangv hnyouv nyei caux jienv nyanc singx hnaangx. duqv nzoih nor mbuo juangc jienv wuotv naaiv njuov jangx taux Ziouv Yesu nyei sin zuqc mbaaix, zuqc huv, zuqc maeqv weic mbuo. Juangc jienv hopv cing wuom jangx taux Ziouv Yesu zuqc liouc cuotv nyei bu nziaamv weic mbuo. Yietc nyungc mbuo haih zoux se gorngv nzuonx, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv nzuonx mbuo nyei waac bun Ziouv Yesu yiem mv diuh nzung, gorngv mbuox Ziouv Yesu mbuo hnamv ninh weic Ziouv Yesu hnamv mbuo ndaangc. Yietc, i, buo, mbuo baaux oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hiuv duqv Yesu hnamv yie. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo gengh hiuv duqv dingc. Maaih ziex nyungc mbuo mv hiuv duqv dingc. Yietc nyungc mbuo hiuv duqv dingc se Ziouv Yesu gengh hnamv mbuo. Ninh mbuo tengx mbuo siou jienv zaanv mingh. Ndau wuov nyei ziangh hoc, a'hneiv haic mbuo jiu-baang duqv maaih buonc caux jienv mingh koi cai-doix nyei wuic. Ih hnyangx se mingh duqv camv doic nyei, mbuo duqv benx da'nyeic camv jiex wuov norm jiu-baang. Da'yietv camv jiex se Richmond, da'nyeic mbuo nyei jiu-baang. Zungv aav lamh deix caux ninh mbuo fih ndongc aqv. Ninh mbuo maaih 10 doix, mbuo maaih nduoh doix. Hnangv naaic mbuo nyei jiu-baang gengh ndau wuov maaih camv nyungc nyei mbuo haih juangc jienv zoux, orn hnyouv doic, gengh longx haic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm nyei Ging-Sou waac oix borqv jienv benx i borqv. Zien-zien nor oix benx buo borqv, mv baac nor da'faam wuov norm leiz-baaix benx die nyei hnoi nor, ndau wuov nyei oix zuqc taan taux die nyei jauv. Yie mbuox jiu-baang mienh gox yie oix zorqv ndau wuov mv deix houx-dauh daaih borqv jienv zunh. Yietc norm doz hnangv nor se gorngv ninh nyei waac-nyouz mv nangc nzoih, oix borqv jienv longc benx i buo norm leiz-baaix. I buo norm leiz-baaix nor nziex ndaauv deix nor, soqv daaih ndau wuov nyei longc i norm leiz-baaix borqv jienv. Houx-dauh yie cuotv mbuox heuc Fioux Sung caux Fioux Nzengc Hnyouv. Fioux Sung caux Fioux Nzengc Hnyouv. Naaiv se borqv yiem wuov Andrew njaaux mbuo nyei biaa norm houx-dauh. Biaa norm houx-dauh dongh wuov ninh daaih njaaux mbuo taux fingv jiu-baang, fingv jiex daaih nyei jauv. Ninh gorngv da'yietv, jiu-baang maaih fingv jiex nyei jauv se, fingv jiex nyei jauv se benx cuotv dongh Tin-Hungh nyei mienh fioux ninh mbuo nyei maengc, fioux sung ninh mbuo nyei maengc, fioux nzengc ninh mbuo nyei maengc. Da'nyeic ninh aengx gorngv mbuox mbuo, fingv jiex daaih nyei jauv benx cuotv se yiem dongh jiu-baang aengx daaux nqaang daaih yiem doix Ging-Sou. Daaux nqaang maaih, jiu-baang maaih qangx haih ndau wuov namx fai haih pien deix fai haih mingh go deix, aengx daaux nqaang daaih yiem horpc yiem doix Ging-Sou. Da'faam, fingv jiex daaih nyei jauv benx cuotv yiem dongh Giduc mienh aengx daaux nqaang daaih liuc leiz kuv fienx nyei gong. Oix dorh, aa deix yie daaih dorh mbuo mangc taux kuv fienx nyei gong. Jiu-baang mienh gox duqv caangh laangh daaih oix longc norm hnyangx-ndiev dorh mv deix biaa norm houx-dauh daaih zunh bun mbuo. Liuz aeqv, bieqc wuov norm hnyangx 2024, yie mbuo oix dorh jiu-baang cuotv mingh mangc ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei liangx-ndeic, oix cuotv mingh mangc haengh douh nyei gong. Jiez gorn hnamv jienv dingc jienv 12 hlaax 2024 oix mingh, oix mingh Laauh Guoqv. Liuz aeqv, mangc gaax 2025 fai 2026 mbuo haih mingh Janx-Zei Guoqv, weic zuqc mbuo nyei jiu-baang benx zunh kuv fienx nyei jiu-baang, Mienh Evangelical Church. Hnangv naaic mbuo zorng-mbenc mbuo ganh daaih, mbuo nyei buonc gong cuotv mingh zunh kuv fienx. Hnangv naaic, ndau wuov mbuo hnyangx-ndiev naaiv oix juangc jienv mangc Ging-Sou, zorng-mbenc mbuo ganh liuz wuov bieqc wuov norm hnyangx aeqv, dongh wuov haih caux mingh wuov deix haih maaih buonc duqv caux jienv jiu-baang cuotv mingh. Naaiv benx jiu-baang nyei gong, benx jiu-baang liuc leiz nyei haengh douh gong. Da'feix, Andrew mbuox mbuo gorngv, fingx jiez daaih nyei jauv benx cuotv yiem dongh Giduc mienh, ndau wuov dingc hnyouv daaih benx daux gaux nyei mienh. Se daux gaux jienv yiem, jienv yiem mbuo nyei daux gaux. Ih zanc ndau wuov gengh maaih, laengz zingh haic ndau wuov nyei waac njiec dorh jienv mbuo jangx jienv taux ziangh hoc nyei, ziangh hoc fatv deix aqv, buatc njiec juix waac cuotv daaih mbuox mbuo maaih 10 buon 5 buon hnangv oc, mbenc hnyouv daux gaux oc, gengh tengx duqv camv gau. Ndau wuov mbuo daux gaux nyei jauv gengh jienv yaac qiemx zuqc maaih lamh longc haic. Liuz nqa'haav laai wuov, mbuo norm da'hmz kang se ninh gorngv fingx jiez daaih nyei jauv-louc benx cuotv se yiem dongh Tin-Hungh nyei mienh maaih wuonv nyei fongc horc, maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc, maaih wuonv nyei fongc horc. Hnangv naaic jiu-baang mienh gox, yiem naaiv hnyangx-ndiev yie mbuo zunh nyei doz se ziangv taux, bieqc taux mv deix biaa norm houx-dauh. Yie dorh mbuo daaih mangc taux da'yietv norm houx-dauh. Yie biuv jienv naaiv yietc zungv biaa nyungc, biaa norm buoz-ndoqv, mv baac ndau wuov nyei ih hnoi nyei zunh doz waac caux bieqc wuov norm leiz-baaix nyei zunh doz waac se ziangv taux da'yietv norm houx-dauh. Hnangv haaix nor fioux sung, fioux nzengc mbuo nyei maengc. Yiem naaiv aengx dorh mbuo daaih mangc taux gorngv ndau wuov bun mbuo jangx jienv. Da'yietv, mbuo fioux mbuo nyei hnyouv ndaangc jiu-baang haih fingx jiez daaih. Da'nyeic, mbuo oix yiem doix Ging-Sou. Da'faam, maaih wuonv yiem daux gaux. Da'feix, maaih wuonv yiem fongc horc fai ziepc zuoqv nyei fongc horc. Liuz naaiv yie ganh aengx ndau wuov mbaih diqv dien daaih, ndau wuov buatc dongh yie oix maaih buonc ndau taan mbuox jiu-baang nyei jauv liuz aeqv, da'hmz daaih aeqv, mbuo oix ndau wuov nyei mbenc mbuo ganh weic kuv fienx nyei gong. Hnangv nor mbuo ndaangc oix cuotv mingh ndau wuov nyei zoux haengh douh nyei gong, mbuo zungv oix maaih juangc jienv hoqc taux ndau wuov zorng-mbenc benx haengh douh nyei gong-mienh. Mangc, mienh muoz-doic mangc gaax fangx. Naaiv nziex mv zeiz meih mbuo nyei gen, mv baac nziex haih benx camv dauh nyei dorngx. Fu'jueiv nyei gen nor, meih mbuo bingx jienv mingh aamx fangx nor, naaiv se mv zeiz yie mbuo fu'jueiv nyei gen, yaac mv zeiz dorh yie mbuo fu'jueiv daaih maaic, yaac mv zeiz mingh yie mingh bingx jienv aamx haaix dauh nyei biauv nyei fangx daaih oc. Naaiv bieqc internet mingh zorqv daaih. Bieqc internet mingh zorqv daaih. Mv baac gengh maaih hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv-baeqc, naaiv mv zeiz mbuo la'guaih zorng daaih liuz aeqv, weic aamx fangx hnangv. Daaih za'gengh maaih hnangv nor, maaih fu'jueiv nyei gen hnangv nor, forqv nyei, forqv nyei. Maaih qangx nor mbuo yaac haih buatc deix mbuo ganh nyei fu'jueiv nyei gen, mbuo bieqc mingh tengx ninh mbuo lorz ga'naaiv naaic, mv hiuv duqv zaux caaiv haaix, caaiv haaix yaac zuqc ninh mbuo nyei heh, caaiv haaix yaac zuqc ninh mbuo lui-houx, caaiv haaix yaac haih ndau wuov nyei caaiv zuqc ninh mbuo ga'naaiv. Ndau wuov hnangv nor gorngv njiec, yie buatc maaih ziex dauh njiec jienv ziex dauh hnangv gorngv naaic, yie hiuv duqv gorngv meih mbuo baac duqv seix jiex mueiz nyei, weic zuqc yie ganh yaac duqv seix jiex mueiz nyei. Ndau gorngv zaqc benx die benx maa nyei mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo maaih camv nyungc forqv. Yiem Janx-Laauv Janx-Taiv deic hungh heic gau, maaih haaix nyungc forqv? Maiv maaih yietc nyungc. Dongh jienh wuov deix maaih da'lueiz maaih paav-paangv yiem ga'nyiec, ndau biauv-hlen biauv-gorqv maaih zaangh ndui naaiv ndui wuov hnangv. Maiv maaih mv deix ga'naaiv longc ndongc naaiv camv daaih bun mbuo forqv tin forqv deic nyei. Maiv maaih. Ndau wuov nyei nyungc, mbuo mangc gaax mbuo nyei nqa'laah, mbuo lorz mv duqv ndau waac gorngv, zuotc janx waac gorngv nqa'laah, garage, mbuo heuc nqa'laah. Mbuo nyei ndau wuov horpc zuqc bun cie dingh nyei dorngx wuov, maaih ninh mbuo nyei nqa'laah daaih ndau wuov maiv haih dingh cie. Yie mbuo nyei garage baeqc baeqc maaih hnangv, cie daaih maiv noic duqv bieqc. Ndau wuov nyei ndui ga'naaiv, yie aengx maaiz duqv norm cie ndortc daaih, cie ndortc duqv dingh jienv wuov gu'nyuoz, dingh cie ndortc caux ndui ga'naaiv hnangv, maiv duqv domh cie bieqc. Yie taan deix fangx se bun mbuo mangc liuz bun mbuo corngh deix taux mbuo hnangv haaix nor liuc leiz sung mbuo yiem nyei dorngx. Mbuo yiem nyei dorngx naaic ndau wuov maaih deix benx zoux gong nyei dorngx. Se gorngv mienh muoz bieqc mingh mangc ndau wuov yie nyei office, yie zoux gong yiem biauv, a'hnoi nyei hnoi leiz njiec taux dangh ndau wuov nyei, ninh buatc nyei lorqc, ndongc haaix forqv ndau wuov nyei leiz njiec buatc nyei. Maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei sou ndui ndui buangv, i bung ga'hlen maaih sou buangv nzengc, ga'ndiev haaix ndau yaac maaih ga'naaiv buangv. Hnangv naaic, waac naaic se mbuo hnangv haaix nor liuc leiz sung mbuo nyei dorngx. Mbuo nyei dorngx dauh mbuo hnangv haaix nor liuc leiz sung, mbuo oix zuqc samx mangc, oix zuqc zaah mangc. Haaix nyungc horpc zuqc siou, haaix nyungc horpc zuqc guangc, haaix nyungc horpc zuqc bun mienh, fai haaix nyungc horpc zuqc maaic, mbuo ndau wuov oix zuqc samx mangc. Yiem naaiv mingh mbuox dangh jiu-baang mienh muoz gorngv ndau wuov nyei cai-doix wuic yiem Janx-Zei Guoqv wuov yie mbuo dingc daaih maiv zoux ndau wuov yard sale fai maaic ga'naaiv mingh aqv. Liuz yie mbuo tiuv deix za'eix, tiuv deix yie mbuo nyei zorngh fai model fai yie mbuo nyei approach. Liuz nor longc deix ganh nyungc za'eix. Mv baac laengz zingh mienh muoz jiex daaih wuov meih mbuo duqv tengx jienv fongc horc ga'naaiv, dongh wuov longc mv zuqc nyei, maaih yiem biauv nyei longc mv zuqc nyei. Maaih deix mbuo dorh mingh bun Goodwill, maaih deix mbuo dorh daaih bun yie mbuo maaic. Mv baac mv dungx ndau wuov nyei maaic nzengc liuh jienv. Dinh hnoi mbuo oix mingh zunh kuv fienx yiem ganh norm guoqv nyei, mbuo haengh douh nyei gong wuov mbuo yaac qiemx zuqc zoux garage sale yiem naaiv nyei oc. Hnamv daaih maaih camv norm ministry fai camv nyungc gong-bou dongh wuov mbuo haih juangc jienv zoux. Mbuo samx mangc, zaah mangc gaax, haaix nyungc horpc zuqc siou, haaix nyungc horpc zuqc guangc, haaix nyungc horpc zuqc bun mienh, haaix nyungc haih dorh mingh maaic duqv jaax-zinh. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc ei jienv naaic liuc leiz, mbuo zuqc fioux sung. Fioux sung ninh ganh nyungc. Maaih deix fioux sung ninh mv nzengc la'hlopv nyei, oix zuqc aengx fioux nzengc daaih. Fioux nzengc daaih liuz, oix zuqc aengx maaih zorc longx mingh. Naaiv se gorngv taux mbuo yiem nyei dorngx. Mv nzunc naaiv ndau wuov corng deix mbuo ganh nyei maengc. Corng deix mbuo ganh nyei maengc, meih siou haaix nyungc? Meih siou haaix nyungc maiv lamh longc torngv dorngx torngv jauv nyei ga'naaiv yiem meih nyei maengc nyei fai? Zunh bun mbuo mangc. A'jang wuov yie dorh mbuo ndau wuov mangc jangv nyei, mv nzunc naaiv dorh mbuo mangc taux mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc mv norm hoc dauh gorngv fioux sung hnyouv caux fioux sung mbuo nyei maengc. Bun mbuo naaic gaax mbuo ganh, meih maaih haaix nyungc dongh wuov maiv lamh longc torngv jauv, wuov torngv dorngx nyei ga'naaiv yiem meih nyei maengc nyei fai? Wuov nyungc meih nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv ni, maaih haaix nyungc qiemx zuqc mbenc sung fai liuc leiz sung nyei fai? Ih zanc mienh muoz-doic zueiz jienv naaiv, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyauv hnyouv meih mbuo nyei fai? Yiem biauv meih mbuo mv gaengh daaih taux leiz-baaix dorngh, maaih haaix nyungc yiem jienv hnyouv, kaav jienv hnyouv, nqaengx jienv hnyouv nyei fai? Daaih taux leiz-baaix dorngh daaih zueiz njiec naaiv leiz-baaix dorngh, mangc zaaix, mangc mbiaauc, mangc faaux mv jiex, mangc njiec wuov ndiev, maaih haaix nyungc nyauv jienv mbuo nyei hnyouv nyei fai? Yie mbuox mbuo gorngv, mv deix i norm hoc dauh yie dorh mbuo mangc naaiv maaih dorngx baqv hnyouv nyei oc. Maaih dorngx baqv hnyouv nyei. Yie gorngv nyei waac naaic nyei waac naaic zoux bun dauh baav mienh haiz mv kuh yiem hnyouv. Oix mbuox mbuo gorngv, gengh hnangv nor, maaih ndau wuov baqv nyei waac naaic, maaih janx waac heuc conviction, bun mbuo maaih waac naaic zaah mbuo ganh. Weic zuqc se gorngv mbuo mv maiv hiuv duqv haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv qiemx zuqc liuc leiz sung nor, mbuo daaih mv zoux yietc nyungc. Mbuo daaih mv zoux yietc nyungc liuz ninh daaih ndui nyei, forqv nyei ga'naaiv ninh daaih yiem wuov hnangv, ninh daaih maiv haih sung faaux. Hnangv naaic, ndau wuov benx baqv hnyouv nyei waac camv deix nyei bun mbuo oc, yiem mv norm leiz-baaix bieqc norm leiz-baaix nyei ndau wuov zunh doz waac. Meih nyei hnyouv maaih haaix nyungc qiemx zuqc zorqv cuotv fai zorqv guangc nyei fai? Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc mbuo nyiex daaih lauh, mbuo zanc daaih lauh, siou daaih lauh, zoux bun mbuo maiv sung, maaih deix yiem gong maaih camv nyungc nyei benx cuotv zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv sung. Mv mingh taux gong nor haiz ganh nyungc nyei, mingh taux fatv deix gong nor gunv taux fatv la'kuotv gunv zietc, gunv taux fatv la'kuotv gunv zietc, bieqc gu'nyuoz โรงงาน mingh fai bieqc gu'nyuoz zoux gong nyei dorngx mingh, ndau wuov maaih ziex nyungc nyauv gau m'nqorngv-famv fai? Ndau wuov nyei, naaiv se benx gong nyei jauv. Mv baac gorngv taux mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei maengc naaiv, maaih haaix nyungc nyauv jienv mbuo, laanh jienv mbuo, dangv jienv mbuo, maiv maaih sung-laamz nyei hnyouv caux Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv haaix nyungc nqenx mbuo nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh nor, m'daaih nqenx mbuo nqaeqv mbuo caux mienh mi'aqv. Liuz aqv, haaix nyungc nqenx mbuo nqaeqv mbuo caux mienh, dongh mbuo nqenx mbuo nqaeqv mbuo caux mienh wuov, yaac haih donv mbuo njiec fai zoux bun mbuo mau njiec caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mienh maaih i norm longc jienv haic nyei cien oc, mienh muoz-doic haic yie duqv gorngv jiex. Maaih i norm longc jienv haic nyei cien. Maaih norm se gungh ndo wuov nyei zungh zaqc nyei cien. Yie nyei cien caux Tin-Hungh, vertical relationship. Jiex mingh da'nyeic norm horizontal relationship, yie nyei cien caux ganh dauh. Se gorngv mbuo caux ganh dauh maiv sung, bieqc naaiv leiz-baaix dorngh daaih zueiz jienv mangc zaaix mangc mbiaauc yaac mangc maiv duqv, mangc faaux wuov jiex yaac mangc aqc duqv mangc mv duqv, mangc nzuonx haaix nqaang yaac aqc duqv zipv mv duqv, mbuo maaih dorngx kuonx hnyouv mi'aqv. Mbuo maaih dorngx kaav jienv mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Liuz wuov mienh baaux nzung naaic aqc haiz nzung kuh muangx gau mv baac aqc duqv yiem hnyouv mbeux cuotv daaih za'gengh ndo wuov caux jienv ninh mbuo dorh nzung guanh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuox mbuo gorngv, yie gorngv nyei waac maaih dorngx baqv hnyouv hnangv nor. Se gorngv mbuo taux leiz-baaix dorngh daaih zueiz jienv, mienh baaux nzung nyei ziangh hoc nzung kuh muangx nyei mv baac mbuo haiz aqc duqv baaux nzung mv cuotv, weic zuqc maaih nyungc baav baqv jienv mbuo, maaih nyungc baav ndoh jienv mbuo, maaih nyungc baav zoux bun mbuo maiv kuh yiem. Mbuo nyei hnyouv mv sung mi'aqv. Meih nyei hnyouv mv sung liuz, meih nyei lingh wuonh yaac maiv haih sung, weic zuqc ninh nengx doic, ninh ndo wuov borqv jienv doic mingh. Mbuo caux ga'hlen nyei mienh, caux jiu-baang mienh maiv horpc hnyouv, maiv horpc doic daaih, ninh aengx nengx jienv, aengx borqv jienv mbuo nyei sienx fim yiem mbuo buoqc zaangc, yiem mbuo jiu tong caux Tin-Hungh, yiem mbuo oix daaih leiz-baaix dorngh, maiv oix daaih leiz-baaix dorngh, maaih ziex nyungc nengx jienv borqv jienv. Nqa'haav joux waac naaic mbenc mbuo nyei hnyouv. Meih duqv ipv haaix nyungc yiem meih nyei hnyouv ongx? Meih caux yie mbuo maaih hnyouv ongx nyei. Mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic maaih yietc norm ongx. Mbuo dapv ga'naaiv maaih deix ipv daaih lauh aqv. Ipv daaih sui sox nzengc aqv. Maiv koi nyei ziangh hoc nor se maiv nangc haiz ndongc haaix nziaaux, maiv nangc seix. Ongx nyei nzuih naaic meih guon ndipc mingh meih mv koi nor, ninh nyei nziaaux yiem gu'nyuoz naaic ninh daaih mv nangc, mbuo nziaaux haiz deix baav maaih deix ninh daaih mv haiz. Haaix zanc meih yietv koi ongx nzuih cuotv daaih, meih ipv lauh nyei ga'naaiv yiem naaic ongx, ninh nyei nziaaux zungv maiv haih guon jienv, zungv oix cuotv daaih. Haaix zanc dongh wuov mbuo ipv daaih lauh nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc wuov, ipv daaih lauh ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc wuov, meih koi cuotv haaix norm ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc zoux bun maaih maiv kuh hnomv nyei nziaaux cuotv daaih. Yie hiuv duqv mv deix jauv weic zuqc maaih mienh dongh ninh mbuo maaih fin-saeng fin-saengx, maaih guaix nguaaic nyei jauv buangh caux yie, yie jiez gorn zimh naaic ninh mbuo nor, naaic jienv mingh gunv naaic ndo, gunv naaic ndo naaic dangh nor, ninh mbuo taux ninh mbuo ndo wuov mun jiex nyei dorngx nor, maaih deix ga'qiex cuotv daaih. Maaih deix ga'qiex cuotv daaih, maaih deix ga'qiex cuotv daaih qiex hlo qiex beqv, maaih deix mun hnyouv nyiemv. Daan naaic waac corngh jienv mingh, hnamv jienv mingh hnangv hluo taux gu'nyuoz hnyouv, maaih deix qiex jiez, maaih deix wuom-mueic liouc nyiemv aqv. Mienh muoz-doic, meih caux yie, mbuo duqv siou haaix nyungc, duqv ipv haaix nyungc yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv ongx, dongh wuov maiv horpc zuqc siou aqv. Dongh maiv horpc zuqc an wuov aqv. Meih yietc zei siou lauh, meih yietc zei ipv lauh, ninh nyei nziaaux yietc zei hlo wuov, maaih nyei fai? Bun mbuo hnamv jienv ndaangc. Da'nyeic norm leiz-baaix yie dorh mbuo gorngv maaih nor, mbuo hnangv haaix nor zorc, hnangv haaix nor liuc leiz. Mv norm leiz-baaix se bun mbuo mangc taux mbuo ipv yiem mbuo nyei hnyouv ongx dongh haaix nyungc ndaangc. Nor dorh mbuo mangc taux fangx zeiv. Maaih fangx camv nyei bun mbuo mangc. Baamh mienh nyei hnyouv, mouz norm hnyouv maaih dorngx kungx. Liuz yaac mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic maaih ziex nyungc hungh heic nyei mun. Ging-Sou duqv ndo wuov mbuox mbuo taux ziex norm dorngx weic taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo zuqc samx taux zaah mangc taux mbuo ganh nyei maengc. Yiem mv norm leiz-baaix caux norm leiz-baaix yie gengh naaic waac camv nyei bun mbuo caux jienv yie samx mangc mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc samx zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc se horpc nyei fai, sung nyei fai, tengx mbuo maaih sung hnyouv nyei fai, maaih orn-lorqc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fai. Fai taux leiz-baaix hnoi, oix zuqc ndau wuov nyei kekv jienv daaih, oix zuqc ndau wuov nyei diev jienv daaih weic leiz-baaix nyei gong fai? Oix zuqc ndau wuov nyei aapv jienv yie ganh daaih weic zuqc ih hnoi leiz-baaix hnoi maaih yietc norm gong dongh yie oix zuqc zoux. Mv zeiz gorngv yie mv maaih norm gong naaic yie zungv mv mingh leiz-baaix dorngh. Naaiv mbuo maaih camv nyungc zoux bun mbuo kouv jienv hnyouv, kuonx jienv hnyouv. M'nziex mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc aapv jienv mbuo, kuinx jienv mbuo mingh fai? Naaiv nyungc nyei maengc aqc duqv njang-laangc Ziouv Tin-Hungh. Taux leiz-baaix dorngh mbuo gengh ndau wuov bungx hnyouv bungx laangc nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, baaix ceng Tin-Hungh naaiv aqc duqv. Hmien maiv haih njiec aqv. Ndau wuov nyei baaux nzung yaac cuotv deix qiex mv cuotv deix qiex nyei. Dongh wuov mbuo oix yiem hnyouv ndo ndo nyei qiex wuov ninh maiv haih cuotv aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc samx zaah mangc mbuo ganh nyei maengc, zieqv taux longx caux waaic nyei dorngx. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo siou camv nyungc lorqc, maaih ziex nyungc longx nyei lorqc. M'nziex maaih nyungc baav maiv longx fai, maaih nyungc baav wuov maiv lamh longc fai. Liuz mbuo zuqc fioux sung. Mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv horpc zuqc zorqv guangc zorqv cuotv nor, meih daaih mv haih fioux sung. Mbuo nyei garage, mbuo nyei dorngx dauh, meih mv mingh samx mangc naaic, meih daaih mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zuqc siou, horpc zuqc guangc, meih mv hiuv. Oix zuqc zaah mangc, oix zuqc samx mangc, fioux sung, oix zuqc fioux nzengc. Liemh zeih biu go gau. Hnangv nor. Norm buoz-ndoqv naaiv ninh guai haih nyorqv dorngc nyei oc. Tov zuiz oc, mienh muoz-doic. Liuz tov zuiz mangc nyei mienh. Fioux sung, fioux nzengc, liuz zorc longx daaih. Fioux sung, fioux nzengc, zorc longx daaih. Mienh muoz, mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, mbuo maaih dorngx kungx. Meih nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv maaih dorngx kungx. Liuz dongh mbuo kungx nyei naaic, mbuo dorh ziex nyungc daaih dinh. Baamh mienh mbuo gengh dorh ziex nyungc daaih dinh. Mv baac yaac mbuo hiuv duqv gorngv, dongh wuov ziangx gu'nyuoz mbuo nyei mbu'ndongx fim, ziangx mbuo nyei mbu'ndongx fim nyei kungx nyei dorngx wuov, kungx ziepc nzaangc jaax haih dinh duqv buangv. Meih dorh ganh nyungc zorngh daaih, ganh nyungc zorngh maiv haih puix mv duqv lorqc. Meih dorh ganh nyungc daaih ninh maiv haih puix, maiv haih buangh, maiv ndipc, maiv haih horpc ninh wuov norm kuotv. Kungx ziepc nzaangc jaax haih an duqv ndipc nyei dorngx wuov, mbuo mouz laanh mienh maaih naaic. Mbuo mouz laanh mienh maaih naaic norm kungx nyei hnyouv, maaih naaic norm kungx nyei dorngx. Mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Maako Sou da'7 zaang 20 mingh taux 23. Yesu aengx gorngv, Se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv bun mienh maaih uix. Ni, meih nyei hnyouv mv sung. Meih nyei hnyouv mv sung naaic, yiem hnyouv hnamv nyei jauv zoux bun mbuo maaih uix. Mbuo gorngv cuotv nyei waac dongc mienh, ziqc zuiz mienh, dorngc mienh, mun mienh, zoux bun mienh kouv hnyouv, maiv sung, hnyouv maiv duqv liuc leiz sung. Liuz aeqv, mbuo gorngv cuotv nyei waac zoux bun maaih uix. 21 yiemc, Weic zuqc mienh yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv waaic sic, hienx sieqv, hienx dorn, zoux zaqc daix mienh, hienx auv, hienx nqox, mauv ga'naaiv, zoux waaic sic, nduov mienh, zoux maiv luonx horngc, mueic jieqv, gorngv waac-huv, ceng-hlo, maiv gunv zinh hoz. Naaiv deix yietc zungv waaic sic se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih, bun mienh maaih uix. Hnangv nor, mbuo nyei hnyouv sung nor, mbuo ziouc haih maaih noic gorngv waac caux mienh. Meih nyei hnyouv sung, ndo wuov nyei mv gunv haaix nyungc benx cuotv, meih yaac haih maaih sienc nyei qiex. Se gorngv meih nyei hnyouv daaih butv ziangx mi'aqv, yiem biauv daaih butv ziangx mi'aqv, liuz meih yietv cuotv jauv mingh aav dangh janx niouv cie zoux aengx ndo wuov nyei zoux daaih aengx cuotv diqv dien meih nor, norm ziangh hoc haih mbeux cuotv nyei. Hnangv naaic gengh Ging-Sou gengh ndo wuov hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv longx haic. Nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv cuotv ipv nyei, ndo wuov mbuo zaangh nyei siou nyei zoux bun mbuo maaih uix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie dorh mbuo mangc taux 14 nyungc, 14 nyungc dongh wuov gunv hnyouv nyei sic. Yie dorh mbuo mangc 14 nyungc gunv hnyouv nyei sic. Mbuo mangc naaiv fangx zeiv, mbuo buatc ndau wuov nyei m'zing siqv. Yiem naaiv ndau wuov fangx gu'nyuoz mbuo mangc maaih ziex, maaih ndau wuov nyei hieh zoih nyei fangx, maaih saeng-kuv nyei fangx yiem naaic gu'nyuoz. Liuz aeqv, mbuo buatc maaih ndau wuov nyei fin-mienh yiem ga'nyiec, mbuo buatc maaih wuov nyei Singx Lingh benx norqc baeqc gopv yiem ga'nyiec maengx baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh nyei hnyouv norm ziangh hoc ndau wuov Singx Lingh maiv gaengh gunv. Liuz aeqv, fin-mienh maiv duqv bieqc daaih zunc cuotv dongh yiem hnyouv gunv hnyouv nyei sic wuov. Maaih zoux bun dauh baav mienh m'zing siqv, m'zing siqv se hengx hopv diuv, haaix zanc yaac diuv nquin, diuv nquin, diuv nquin jienv yiem. Zoux bun ninh mbuo nyei m'zing siqv maaih zeiz mv zeiz diuv mv baac benx in, benx in nquin, zoux bun mienh nyei m'zing siqv. Mbuo haih mangc Cong-Mengh Sou 22 zaang 29 caux 33. Yie an wuov benx porv mengh fai beiv nyei Ging-Sou hnangv, yie mv duqv dorh mbuo doqc mangc oc. Se gorngv ei naaiv doqc nor, ndau wuov nyei mbuo gengh longc ziangh hoc lauh haic. Hnangv nor ndau wuov mienh muoz-doic mbuo, dongh yie buatc mbuo oix aamx fangx deix zuov dangh yie ndau wuov bungx dorng mingh liuz, mbuo zoux yietc nzunc aamx nor mbuo duqv nzoih mi'aqv. Da'nyeic, meih mbuo buatc maaih norqc jiem-zinh. Norqc jiem-zinh yiem mbuo nyei hnyouv se biux mengh taux mbuo maaih mienh maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maaih zoux maux nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Cong-Mengh Sou 16 zaang da'hmz yiemc. Yiem naaic mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo buatc maaih yungh. Yungh se maaih ceux, maaih cuoqv sic, maiv gunv haaix nyungc hienx nyei jauv. Maaih jienv auv yaac mingh hienx, maaih jienv nqox yaac mingh hienx, maaih jienv gorngv waac mienh yaac oix longc leiz caux ganh dauh camv jienv camv jienv mingh. Naaic mbuo ndau wuov pou-tong baamh mienh nyei hnyouv. Jangx taux zinh ndaangc ndau wuov nyei mbuo mienh yiem yie mbuo Janx-Laauv deic-bung, haiz dongh wuov ninh mbuo gox wuov baan ninh mbuo gorngv, m'jangc dorn ndau wuov junh-zeiv mienh naaic cuotv jauv mingh, mbuo mingh ganh norm laangz naaic sieqv oix zuqc hanc mbuo. Se gorngv meih siangx mingh, meih mv dorh auv mingh, meih mingh yietc norm laangz liuz, mv maaih sieqv hanc meih nor, meih daaih lov naaic daaih zoux mv cuotv nyungc banh zeic aqv. Haaix dauh duqv sieqv hanc nor, ndau wuov maaih hmien mueic fai haih gorngv waac mbiaangc fai haih sipv mienv fai zoux sai mienh fai haih baaux nzung kuv muangx, siangx maaih sieqv hanc nyei nor, wuov nzunc naaiv mbuo yaac ndau wuov nyei duqv qangx aengx longc leic. Mbuo nyei auv yiem biauv mv baac mbuo cuotv wuov naaiv mienh mbuo aengx duqv qangx longc leic. Mbuo nyei zong-zei hnangv nor bouc jienv m'jangc dorn, cui m'jangc dorn mingh zoux zuiz, cui m'jangc dorn cuotv wuov naaiv mingh lorz qangx zoux zuiz. Weic haaix diuc? Mbuo nyei hnyouv, ndau wuov, Singx Lingh mv gaengh bieqc, fin-mienh mv duqv bieqc, yiem jienv zuiz gunv jienv nyei hnyouv ninh haih maaih hnangv naaic. Mv haih porv mengh yietc kang yietc kang muonc, mv baac gorngv cou-cou nor, mbuo aengx maaih dungz, maaih dungz nyei hnyouv, dungz se oix la'hlopv. Dungz oix la'hlopv, oix mauv nyanc. Maaih ziex nyungc horpc zuqc benx la'hlopv aqv, mv baac mbuo corc gorngv funx gorngv nzengc nyei. Hnangv yie gorngv waac-puix, ndau wuov nyei casino dorngx dungz njoh, yiem go mangc lienh lienh taux fatv haih naqv mienh, mv baac mbuo daaih mingh nyei. Ndau wuov nyei ndongc haaix ndortv yaac daaih mingh nyei, weic zuqc mbuo mv gunv ndau wuov nyei la'hlopv nyei dorngx. Mienh mingh ndau wuov ninh mbuo mangc laengh gaengv nyei, laengh gaengv nyei dorngx, mingh hopv diuv nyei dorngx, mingh mangc m'sieqv dorn duqv lui-houx diqv dien, buang jienv diqv dien ndopv hnangv. Ninh mbuo oix gau, mingh mangc naaic la'hlopv gau, mv baac oix ninh mbuo cingx daaih maaih bar, ninh mbuo nyei bar naaic duqv saeng-eix longx gau mv fungc aqv. Weic haaix diuc? Mienh daaih oix naaic. M'jangc dorn, m'sieqv dorn maiv gunv aqv, daaih oix naaic mingh. Weic mbuo maaih dungz nyei hnyouv, maaih dungz nyei sic gunv jienv mbuo. Aengx jiex mingh mbuo aengx buatc maaih doc, doc se lueic, doc se lueic, maiv gunv haaix nyungc, maiv jien sin haaix nyungc, ganh dauh zoux, zoux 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 baac yie daaih mv zoux. Ninh maaih lueic. Cong-Mengh Sou 21 zaang 25 caux 26 hnangv naaic mbuox mbuo. Liuz yiem mbuo nyei hnyouv aengx maaih nda'maauh. Maaih nda'maauh se benx ga'qiex beqv. Yiem naaiv nyei mienh se gorngv meih mbuo ndau wuov mv hiuv duqv gorngv maaih mienh ga'qiex beqv jiex nor, meih mbuo naaic yie m'sieqv dorn, weic zuqc ninh hiuv duqv yie benx maaih nda'maauh nyei ndau wuov fiem-fingx. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx, oix zuqc tov Singx Lingh tengx camv gau, weic zuqc m'jangc dorn type A nyei mienh naaic ninh daaih beqv nyei. Type A nyei mienh zoux haaix nyungc yaac beqv, zoux haaix nyungc ninh gengh zorqv banh zeic daaih gengh mangc jienv guv jienv guv jienv zoux, zoux taux cuotv liuz, ninh ndau wuov zoux nyei sic naaic daaih za'gengh beqv deix nyei. Hnangv naaic, mbuo nyei hnyouv haih maaih ndau wuov ga'qiex beqv nyei, haih maaih gunv mienh, haih maaih douh ganh duqv longx nyei jauv, maaih nzaeng ndau wuov zoux hlo nyei. Gorngv oix amx njoux amx oc, yie mingh da'nyeic kangx oc. Laengz zingh yie buatc ninh mbuo jienh gau nqa'haav nqaang amx fangx. Jiex mingh aengx borqv jienv mingh. Mbuo aengx maaih ndau wuov naang nyei hnyouv. Mbuo mangc yiem gu'nyuoz maaih naang, naang se maaih guv guaix, maaih nduov mienh zoux waaic sic, ndau wuov nyei ngaengc zien leiz. Liuz jiex mingh mbuo aengx maaih gaengv. Gaengv se ndau wuov nyei maiv gunv zinh hoz, maiv gunv zinh nyaanh, ndau wuov nyei, ninh ndouv zinh nyei jauv naaic ninh ndau wuov ndortv ndongc haaix ninh yaac mv fingv. Ndortv ndongc haaix camv ninh yaac mv fingv. Mienh gorngv gaengv maiv hiuv duqv wuom-domh ndo. Hnangv naaic ndau wuov mbuo nyei hnyouv cingx daaih maaih, haih maaih ndau wuov nyei naaiv nyungc nyei hnyouv, naaiv nyungc nyei maengc. Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 10 yiemc mbuox mbuo hnangv naaic. Liuz yiem mbuo nyei hnyouv mbuo yaac hungh hec mbenc daaih bun Saadaan gunv mbuo. Saadaan ninh benx gorngv-baeqc hungh. Ninh bieqc daaih gunv haaix dauh nyei hnyouv, wuov dauh ndongc haaix zungv oix leih Tin-Hungh go. Wuov dauh zoux nyei sic daaih zoux zuiz nyei jauv gauh zoux hlo jienv mingh, gauh doix-dekc camv jienv mingh. Haaix, mbuo zoux diuv zoux in, lengc jeiv nyei zoux in-baeqc nyei mienh, mbuo koi qangx bun Saadaan bieqc daaih gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz wuov, wuov nzunc naaiv Saadaan haih nduov mbuo. Saadaan haih bun mbuo buatc gorngv mbuo nyei auv naaic benx mbuo nyei win-wangv. Se gorngv mbuo mv daix ninh, ninh oix daix mbuo. Fai mbuo nyei nqox naaic benx mbuo nyei win-wangv, meih mv daix ninh, ninh daix meih. Yiem Taiv deic maaih mienh nyanc zuqc yaac maav, nyanc zuqc yaac baav daaih liuz aeqv, ndau bueix gau ndaamv muonz bienx seix, haiz mienv gorngv mbuox wuov, meih ndau maengx nitv meih nyei sin-hlen wuov dauh ndau m'sieqv dorn naaic, meih mv daix ninh nor, hitv deix dangh nor ninh daix meih aqv. Ninh nzioux ziangx nzuqc yiem wuov nyieqc zuov jienv, meih oix zuqc mingh daix ninh. Ninh nquaqv jiez sin daaih ndaam bouv piqv ninh auv jiex maengx jiex maengx nyei. Zien sic mingh taux wuov mingh ndau ganh mbuox yie hnangv nor. Hnangv naaic, Saadaan zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, yiem mienh nyei maengc, jaa bun mbuo zoux waaic nyei jauv gauh seix jienv mingh, gauh beqv jienv mingh, gauh cunv jienv mingh. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc Saadaan dorh ndau wuov nyei mienh, domh mienh fu'jueiv ziex dauh longc congx, zinh ndaangc ndau wuov qaqv maaiz congx, maaiz congx, maaiz congx, maaiz congx daaih. Ih zanc hnangv nor, Saadaan bieqc mingh gunv mienh nyei hnyouv, bun mienh dorh ndau wuov congx mingh buonv. Muonz-muonz hnoi-hnoi mbuo haiz maaih mienh zuqc daic weic haaix diuc? Saadaan bieqc mingh gunv jienv mienh nyei hnyouv, zoux nyei sic oix beqv jienv, beqv jienv, hiuang jienv, hiuang jienv, camv jienv mingh. Liuz wuov mbuo aengx buatc hleix, hleix yiem mbuo nyei maengc. Hleix se benx mbuo baamh mienh horpc zuqc ging hnyouv nyei dorngx. Se gorngv mbuo maiv liuc leiz nor, mbuo ziouc haih gunv zoux hnyouv gunv ngaengc, gunv ngaengc jienv mingh. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Meih hnyouv ngaengc nzunc, hnyouv ngaengc da'nyeic nzunc liuz, gunv zoux gunv ngaengc jienv mingh aqv. Singx Lingh daaih donv mbuo nyei, mbuo yaac mv haiz aqv. Ndau wuov yie zorqv bungx nzengc mingh bun mbuo liuz, dongh mbuo oix amx fangx wuov deix wuov haih duqv amx. Liuz wuov yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo aengx buatc taux Tin-Hungh nyei, yiem norm fangx naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mbuo nyei. Tin-Hungh nyei m'zing mangc nzoih mbuo mouz laanh mienh yiem norm baamh gen. Mbuo hnamv nyei sic mbuo mv gaengh zoux nyei, Tin-Hungh yaac hiuv nzengc. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei hnyouv mbuo gengh buatc maaih camv nyungc haic. Mbuo yaac maaih, mbuo yiem naaiv fangx gu'nyuoz mbuo yaac buatc maaih douz-mbietc. Douz-mbietc se beiv taux ndau wuov nyei biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo zuiz-mienh. Douz-mbietc hnangv wuov douz-fing njiec wuov, Tin-Hungh nyei hnamv yiem gu'nguaaic tin-dorngh bungx njiec, bungx njiec, bungx njiec bun taux mbuo zuiz-mienh. Haaix dauh hnyouv maiv ngaengc, mv dungx bun mv deix yietc zungv gunv hnyouv nyei ga'naaiv gunv jienv mbuo nyei hnyouv mv ngaengc nor, Tin-Hungh nyei hnamv haih nziangc duqv zuqc mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv haih dongz duqv zuqc mbuo. Liuz mbuo yaac aengx buatc yiem norm fangx maaih fin-mienh. Fin-mienh se beiv taux cing-nzengc, douc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh dorh jauv nyei mienh, orn hnyouv nyei mienh. Liuz mbuo yiem naaiv fangx mbuo aengx buatc baeqc gopv. Baeqc gopv se benx Singx Lingh tengx mbuo baamh mienh. Haaix dauh duqv zipv Singx Lingh bieqc mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh fin-mienh haih zunc cuotv yiem dongh hnyouv gu'nyuoz, dongh hoic mbuo wuov deix wuov, Singx Lingh caux baeqc gopv haih zunc cuotv. Yiem naaiv mbuo buatc Matv^taai Sou 11 zaang 28 mingh taux 30. Dongh koi hnyouv bun Singx Lingh, Ziux njang hnangv wuov dienx tongh benx dang ziux njang bieqc baamh mienh nyei hnyouv. Liuz mbuo koi hnyouv bun fin-mienh bieqc daaih, fin-mienh ziouc zunc. Fin-mienh maaih qaqv maaih lingc, Singx Lingh maaih qaqv maaih lingc haih zunc cuotv yiem mbuo nyei hnyouv, orqv nyei hnyouv, gunv hnyouv, waaic nyei hnyouv, waaic nyei eix, waaic nyei fiem-fingx wuov. Mbuo oix cui naaic, mbuo oix juang naaic, mbuo oix uix naaic deix, mv baac naaic dongh maiv horpc maiv tengx mbuo. Mbuo ganh mbuo mv haih zunc mv duqv cuotv, mbuo ganh mbuo mv haih dingh, mbuo mv haih dangx mv deix waaic sic. Mbuo cingx daaih qiemx zuqc Singx Lingh, qiemx zuqc fin-mienh njiec daaih tengx mbuo zunc cuotv. Kungx Singx Lingh nyei njang, Tin-Hungh nyei njang yiem tin-dorngh ziux njiec baamh mienh hmuangx nyei hnyouv, cingx daaih duqv njang daaih, cingx daaih haih duqv sung daaih. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo Matv^taai 11 zaang 28 mingh taux 20, mingh taux 30 gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Dongh wuov mbuo bun mbuo nyei hnyouv zoux zuiz gunv, zuiz gunv jienv mbuo nyei hnyouv naaic kouv. Haaix dauh yaac kouv. Jangx mangc maah, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc ndongc haaix kouv, kouv taux ndoqv. Maaih deix laaix mienv mbuo ziangh biauv ziangh biauv mienh zutc nzengc. Maaih deix laaix mienv mbuo ndo wuov nyei ziex doic mienh ndo wuov zutc jienv zutc jienv mingh, maiv duqv kuh yiem. Hnangv naaic, Ging-Sou caux gorngv mbuox mbuo, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc zoux, weic zuqc yie hnyouv suonc horc norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei, yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng nyei. Mbuo nyei ga'naaiv buix hniev haic. Hniev weic mbuo maaih mv deix ziex nyungc waaic nyei aapv eix gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh oix heuc mbuo daaih maah! Dorh meih nyei ga'naaiv buix daaih bun yie, dongh gunv meih nyei hnyouv wuov deix, wuov saeng-kuv hieh zoih wuov, wuov deix waaic haic orqv haic nyei qaqv wuov, meih mv haih zunc ninh mv cuotv, meih mv haih dingh, meih mv haih hingh ninh. Zipv yie nyei tin-dorngh nyei njang ziux njiec meih nyei hnyouv hmuangx nyei maengc, bun meih nyei hnyouv hmuangx wuov haih njang daaih, haih duqv ndo wuov nyei fioux sung daaih, haih duqv aengx sung laamz daaih, aengx duqv nzengc daaih. Zien maaih hnyouv tov Tin-Hungh tengx nyei mienh oix duqv zipv mbuoqc horngh nyei qaqv caux za'eix bieqc mbuo nyei hnyouv. Dongh ziangh zien lorz Tin-Hungh, zieqv duqv gorngv, Ziouv aac, yie nyei hnyouv yie gengh siou mv deix zuiz daaih lauh haic aqv. Yie nyei hnyouv yie gengh mun daaih lauh haic aqv. Yie nyei hnyouv yie gengh zanx mv deix jauv daaih lauh haic aqv. Yie nyei hnyouv ongx maaih camv nyungc dapv jienv wuov sui sox nzengc. Ih zanc koi mv duqv, haaix zanc koi cuotv daaih, yie ganh yaac siouc mv duqv, yie ganh yaac mv oix hnomv mv oix haiz. Eix leiz se haaix nyungc benx jiex daaih nyei jauv wuov, mbuo aengx mingh jangx taux nzamc taux zoux bun mbuo hnyouv mun, zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun mbuo mbuoqc mv duqv aqv. Dongh naaic aqv. Dongh wuov mbuo siou zanx jienv yiem mbuo nyei hnyouv ongx, dongh wuov la'hlopv nyei, mv benx nyei wuov, mbuo mv duqv zorqv cuotv. Haaix zanc koi daaih, haaix zanc daaih oix zuqc hnomv. Mv baac zien maaih hnyouv tov Tin-Hungh tengx nyei mienh oix duqv zipv mbuoqc horngh nyei qaqv, Singx Lingh bieqc mbuo nyei hnyouv daaih gunv jienv. Wuov norm hleix benx njang, benx dang gunv mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh fin-mienh bieqc daaih dorh jauv mbuo, tengx qaqv mbuo, aengx bun lingc mbuo gunv jienv, mv bun dongh wuov zunc cuotv mingh wuov deix saeng-kuv hieh zoih nyei fangx zeiv aengx haih bieqc. Mv baac se gorngv mv maaih Singx Lingh gunv, mv maaih ziepc nzaangc jaax nyei qaqv gunv, dongh wuov zunc cuotv mingh nyei m'deix aapv eix, ninh aengx haih daaux nqaang siepv nyei yiem mbuo nyei maengc. Wuov laanh mienh ninh nyei hnyouv ziouc fingv daaih. Se gorngv ninh duqv za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc Tin-Hungh, guangc, nyiemc nzengc ninh nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh duqv guangc nzengc ninh nyei zuiz, wuov laanh mienh nyei hnyouv ziouc jiez gorn fingv daaih. Ndau wuov nyei Singx Lingh tengx mbuo fioux sung, Singx Lingh tengx mbuo liuc leiz sung mbuo hnyouv forqv nyei hnyouv, la'hlopv nyei hnyouv, maiv sung laamz nyei hnyouv wuov, aengx njang-laangc daaih hnangv hleix nor. Mbuo haih mangc taux ziex norm dorngx dengv nyei Ging-Sou, da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'cietv yiemc, Singx Nzung Sou 51 zaang da'ziepc yiemc, I^saa^yaa Sou 66 zaang da'nyeic yiemc, Matv^tai Sou da'juov zaang da'nyeic yiemc, maaih ziex norm dorngx dengv taux dongh yie gorngv nyei mv deix Ging-Sou waac. Jiex mingh mbuo aengx mangc Gaa^laa^tie. Gaa^laa^tie da'hmz zaang da'16 caux 17 yiemc, Ging-Sou yaac mbuox mbuo, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx bun meih oix zuqc zoux nyei maiv haih zoux. Mbuo nyei hnyouv doix-dekc jienv mbuo ganh yiem ziex nzunc. Mbuo nyei hnyouv hungh hec doix-dekc mbuo ganh. Maaih ziex nyungc mbuo dingc ziangx hnyouv oix zoux mv baac setv mueiz daaih bungx ndortv dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei maiv zoux. Baulo cingx daaih gorngv taux ziex norm dorngx mbuox mbuo. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac, dongh jangx mbuo doqc wuov, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc. Mienh muoz-doic aac, meih zanc yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz norm hnyouv ongx wuov. Se gorngv meih daaih haiz nyunc duqv m'deix nziaaux, nyunc duqv m'deix qiex nyei nor, Singx Lingh yaac maiv aapv mbuo zorqv guangc. Singx Lingh yaac maiv aapv mbuo zorqv cuotv. Weic zuqc meih siou yiem meih nyei hnyouv ongx, meih oix zuqc koi hnyouv bun Singx Lingh zorqv cuotv. Meih oix zuqc dingc hnyouv gorngv, naaiv deix ga'naaiv yie siou daaih lauh naaiv, yie haiz taux ziangh hoc aqv, oix zuqc zorqv guangc aqv. Yie mv nyunc siou mingh aqv. Mv nyunc aengx ndo wuov nyei haiz jienv mv deix nziaaux, haiz jienv mv deix qiex mingh aqv. Meih ganh oix zuqc dingc hnyouv. Meih nyei hnyouv hanc zoux nyei maiv doix Singx Lingh oix nyei. Mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv gengh maiv doix lorqc. Mienh zoux dorngc mbuo naaic, mbuo gengh hungh hec gauh jangx mienh nyei zuiz. Mienh hemx mbuo naaic, maaih deix mbuo loz-hnoi hemx liuz, hitv deix hmuangx mbuo bueix njormh mbeix mbeix zungv corc aengx haiz wuov dauh mienh nyei qiex nyei. Mienh zoux nyei sic bun mbuo jiex daaih 10 lengh hnyangx aqv, mv baac zoux zoux mbuo daaih aengx ndo wuov nyei aengx jangx da'nqaang daqc. Maaih camv nyungc nyei dongh wuov benx cuotv yiem mbuo nyei maengc zoux bun mbuo aqc duqv la'kuqv, aqc duqv ndo wuov nyei zorqv guangc zorqv cuotv wuov. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mbuo baamh mienh oix zoux nyei. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh, mbuo maiv haih ginv. Mbuo Giduc mienh mbuo maiv haih ginv gorngv oix guangc mienh nyei zuiz fai maiv oix guangc mienh nyei zuiz naaic, mbuo maiv haih ginv. Horpc zuqc benx mbuo nyei juoqc setv mi'aqv. Horpc zuqc benx mbuo nyei fiem-fingx mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo. Yesu yaac hnangv nor hinc bun mbuo. Hnamv mienh, maiv gunv dauh mienh maiv benx hnamv, maiv kuh hnamv yietc deix, mv baac horpc zuqc benx mbuo nyei juoqc setv mi'aqv, horpc zuqc benx mbuo nyei fiem-fingx mi'aqv, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor paaiv bun mbuo zoux. Hnangv nor, Baulo cingx gorngv, naaiv deix i nyungc zoux win-wangv, cingx daaih bun meih oix zoux nyei maiv haih zoux. Cuotv liuz Singx Lingh dorh mbuo, mbuo gengh maiv haih zoux dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc. Duqv Tin-Hungh fioux nzengc caux fioux sung nyei hnyouv. Gorngv taux mbuo nyei hnyouv naaic, maaih camv nyungc oix zuqc fioux nzengc, oix zuqc fioux sung. Yie mingh duqv siepv nyei lorqc, yie hiuv nyei. Ziex zien ndo wuov nyei oix muonc nor, yietc kang yietc kang nyei zungv aengx maaih ndo wuov dengv nyei jauv, maaih camv nyungc daaih porv mengh, mv baac yie mv haih fungc zoux, yie mingh siepv nyei, yie hiuv nyei. Duqv Tin-Hungh fioux nzengc caux fioux sung nyei hnyouv benx Singx Lingh nyei singx dinc. Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang 19 yiemc. Mienh muoz-doic aac, meih nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv benx Singx Lingh nyei singx dinc. Se gorngv mbuo siou dongh wuov sui nyei, sox nyei, la'hlopv nyei, waaic nyei, maiv cing-nzengc nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hnamv daaih Singx Lingh Weic zuqc mbuo nyei hnyouv benx Singx Lingh nyei singx dinc mi'aqv. Hnamv daaih Singx Lingh nyunc duqv nyei fai? Se gorngv Singx Lingh nyunc mv duqv naaic deix nziaaux naaic deix qiex nor, Singx Lingh zungv maiv haih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Za'gengh duqv Tin-Hungh fioux nzengc nyei hnyouv, za'gengh duqv Tin-Hungh, duqv Singx Lingh fioux sung nyei hnyouv, ninh maiv maaih zuiz gunv, yaac maiv maaih apv eix gunv. Aeqv, Saadaan yaac mv duqv gunv ninh aqv. Saadaan yaac mv duqv gunv aqv. Mv baac korv-fiqv haic mbuo ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh daaih. Sienx Tin-Hungh daaih mv baac mbuo nyei hnyouv corc zei mv zeiz Singx Lingh gunv. Mbuo nyei hnyouv corc zei mv gaengh sung, corc mv gaengh fingv, corc maaih camv nyungc gunv jienv mbuo. Za'gengh duqv fioux sung nyei hnyouv, mbuo youx zuiz. Mienh muoz-doic aac, youx zuiz, nzorng zuiz. Dauh dauh mienh duqv Singx Lingh fioux sung mbuo nyei hnyouv nyei mienh, mbuo gengh youx zuiz, gengh nzorng zuiz. Haaix nyungc la'hlopv nyei naaic mbuo gengh maiv oix. Yietc nyungc yie gengh haiz siouc mv duqv maiv oix jiex se ndau wuov nyei, yie hiuv duqv nyei waac cuotv jangv nyei lorqc, cuotv mingh ninh daaih mingh jangv nyei. Mv baac daaih cuotv bieqc ninh cuotv, weic zuqc naaiv daaih gengh benx yie nyei hnyouv hnangv nor. Yietc nyungc yie haiz maiv oix haiz jiex se ndau wuov nyei, ninh mbuo sipv mienv, mborqv lorh mborqv nzoux, mborqv qauv-zeiv qom-qau nyei naaic, ndau wuov nyei, maaih mienh bungx cuotv ndau wuov Facebook, bungx cuotv Facebook yie ndau wuov nyei, yietv buatc ninh mbuo zuqv nzoih ndau wuov nyei, zoux sai ong sipv mienv ong zuqv nzoih ndau wuov mienv nyei lui liuz naaic, ndongx nzoih ndau wuov muoc naaic, yie yietv buatc liuz hnangv naaic hnangv, yie zungv maiv bungx, maiv bun qiex cuotv. Maiv oix haiz deix qiex. Zinh ndaangc zaangc mienv haiz gorngv deix qiex naaic youx haic, kungx zoux bun mbuo kouv hnangv. Yie yietv buatc naaic hnangv, yie mv zeiz nzorng mbuo Iu-Mienh, maiv nzorng mbuo Iu-Mienh. Yie mv zeiz nzorng deix zoux sai mienh fai deix sipv mienv mienh, maiv nzorng yietc dauh. Mv baac maiv oix dongh wuov norm eix leiz ndau wuov nyei buoqc zaangc mienv, ceng mienv, ndau wuov sipv mienv wuov, maiv oix norm eix leiz. Yie ziouc gaanv jienv ndau wuov simv siepv-siepv nyei. Yie yaac maiv mangc camv mingh, yie yaac maiv muangx qiex. Naaic yietc nyungc yie maiv oix, gengh maiv oix. Yie nyei lingh wuonh yaac maiv oix, yie nyei hnyouv yaac maiv oix. Jiex mingh da'nyeic nyungc maiv oix se ih zanc yie maiv haih mingh Janx-Kaeqv deic-bung se weic yie ndau wuov, yie ganh yaac zeiz, yiem jienv dorn zeiz, ndau wuov siouc mv duqv in-mbiaatc sioux. In-mbiaatc sioux naaic hnomv liuz nor zoux bun yie nyei jaang nqaai, zoux bun m'zing siqv, ganh haiz maiv oix. Yie mbuo mingh nyei ziangh hoc mv gunv yiem kaeqv biauv ndongc haaix, ndongc haaix ndau wuov jaaix nyei kaeqv biauv, biei norm hleix, biaa norm hleix nyei kaeqv biauv yaac daaih haiz deix in-mbiaatc sioux cuotv ndau jauv mingh daaih, janx naaic daaih buov camv gau. Aeqv, dongh naaic yietc nyungc yie siouc mv duqv. Hnangv naaic maaih ndau wuov nyei i buo nyungc, da'faam nyungc, se gorngv mienh hopv diuv nquin daaih ninh mbuo nyei qiex naaic, caux yie gorngv waac, yietv gorngv cuotv ninh mbuo nyei qiex, diuv nyei qiex naaic, congx zuqc yie nor, baav tov liemh zeih nqorngv mun. Zoux yie liemh zeih nqorngv mun. Zinh ndaangc cei gau daic aqv. Ninh gorngv cuotv joux loz-hnoi waac daaih loh. Naaic yie baac baac gorngv oc, mv zeiz gorngv guenx, baac baac gorngv. Ih zanc naaiv maiv oix haiz, weic zuqc haiz deix qiex naaic congx gau, congx gau yie. Hnangv naaic, naaiv mbuo za'gengh duqv ndau wuov Singx Lingh fioux sung mbuo nyei hnyouv nyei ziangh hoc nor, maaih nyungc baav naaic mbuo gengh youx, mbuo gengh maiv oix. Mbuo gengh maiv oix naaic, gengh maiv oix aqv nyungc. Mbuo haih ziangh Singx Lingh nyei biouv, Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 taux 24, ndau wuov duqv Singx Lingh fioux sung nyei hnyouv, liuz mbuo jiez gorn gu'nyuoz hnyouv yiem mbuo nyei maengc ziangh Singx Lingh nyei biouv aqv. Singx Lingh nyei biouv jiez gorn cuotv cunx, cuotv nquaah cuotv cunx daaih, ndau wuov maaih ziex nyungc nzueic nyei eix leiz, nzueic nyei fiem-fingx cuotv yiem wuov dauh mienh nyei maengc, weic zuqc duqv fioux sung, duqv fioux nzengc mi'aqv. Ging-Sou yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 taux 24. Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh, za'gengh zoux Giduc Yesu mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Weic hnangv nor, dongh wuov duqv ziepc nzaangc jaax gunv mbuo, mbuo za'gengh fungx nzengc bun Tin-Hungh wuov deix wuov, mbuo gengh buatc mienh nyei maengc. Maaih ziex dauh mienh mbuo buatc ninh mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh daaih, Singx Lingh bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, zorc ninh mbuo nyei hnyouv, fin-mienh bieqc mingh zunc cuotv deix yietc zungv waaic nyei aapv eix. Zanc naaic benx yietc dauh mienh nzueic mienh, yietc dauh mienh jaaix mienh, yietc dauh ziangh horngh haic nyei mienh. Mbuo buatc ziex dauh mienh nyei maengc haih duqv goiv yienc hnangv nor. Yiem naaiv gu'nyuoz yaac maaih ziex dauh mienh nyei ziangh maengc duqv goiv yienc. Ndau wuov njiec yaac duqv gorngv taux ndau wuov nyei, ninh zinh ndaangc ndau wuov zoux jiex zaqc nyei, yaac ndau wuov nyei, yaac mingh ndouv jiex zinh nyei. Gorngv zoux zaqc, yie mv dauh lov mv baac zoux zaqc jiex nyei, yie mbuox mbuo, yie ndau wuov mv zeiz zoux zaqc, zoux ngau. Yie gengh zoux ngau ziex nzunc. Yiem wuov ndiev Oroville maaih janx ndau wuov zuangx biouv daaih, zuangx biouv zuangx guaa daaih camv gau, hnyangx-dong yie mv zuqc maaiz. Weic haaix diuc? Hitv deix hmuangx deix janx-ziouv bueix njormh, yie mbuo niouv cie jiex jauv-hlen mingh yuoqc doic daaih bieqc huaav janx nyei ndeic mingh bienh guaa domx, bienh daaih ndui-ndui nyei. Janx daaih bueix njormh, mbuo daaih mingh nimc janx nyei guaa domx, nimc janx nyei biouv daaih nyanc. Naaiv dauh lov naaiv zoux jiex zaqc nyei oc. Diex hnoi yie mingh mbuo biauv nor mbuo mangc longx faix fim oc. Mbuo nyei hnyouv, loz-hnyouv loz-maengc naaic gengh haih zoux deix sic nyei, yaac zoux siepv nyei, zoux liouc nyei. Ziangh zien se gorngv taux zoux zaqc nyei jauv nor, mv maaih dauh njaaux mbuo, mv baac mbuo ginv dauh zungv haih nyei. Yie yietc nyungc yie liouc nyei lorqc, gorngv zoux zaqc nyei jauv nor. Singx Lingh bun nyei oc, bun mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. Singx Lingh bun mbuo ndau wuov maaih njien-youh orn-lorqc nyei hnyouv, maaih baengh orn nyei hnyouv. Mv deix naaiv yietc zungv Singx Lingh bun mbuo, bun mbuo maaih noic. Se gorngv mbuo oix mangc taux noic nor, ndau wuov nyei, yiem mbuo jiu-baang mienh mbuo daaih mangc Yunh Ninh youz. Yunh Ninh youz yietc dauh maaih noic. Mbuo mingh hemx ninh maah, hemx ninh, ninh daaih hae njiec jatv meih hnangv. Ninh maiv caux meih nzaeng jaax, ninh maiv cuoqv meih, qiex jiez meih. Meih hemx mbu'ziex ninh, ninh yaac daaih zipv nyei. Ninh mv norm zingh nyeic naaiv gengh aqc duqv zipv. Mv norm zingh nyeic naaiv gengh wuov, ndau wuov aqc duqv maaih nyei. Yunh Ninh youz gengh maaih noic, yietc dauh maaih longx haic nyei kuv nyungc zeiv nyei noic nyei mienh. Zoux gong ndongc haaix kouv yaac maiv haiz ninh ngopv jiex yietc nzunc. Maaih hnyouv korv-lienh mienh, ndau wuov zoux longx nyei sic. Mv deix naaiv jangx mbuo hlaau Ging-Sou nyei waac maaih ziepc zuoqv hnyouv, zoux suonc hnyouv. Mv deix naaiv jangx Ging-Sou mbuox mbuo wuov, Singx Lingh goiv daaih nyei hnyouv, Singx Lingh gunv nyei hnyouv, fin-mienh gunv nyei hnyouv, hinc mv deix biouv, ziangh mv deix biouv. Hnangv nor mbuo aengx mangc yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang. Gaa^laa^tie da'hmz zaang 24 yiemc gorngv, za'gengh caux Giduc Yesu, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh wuov mbuo haiz ndau oix ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux wuov deix wuov, mbuo haiz mbuoqc mv duqv mienh zoux bun mbuo, mbuoqc mv duqv mienh gorngv mbuo, ndau wuov haaix dauh gorngv joux mbuo liuz nor daaih ziangh ziex hnoi ziangh ziex hlaax nyieqc nyei siou jienv mv deix naaiv, mbuo ndau wuov nyei mbuo guangc, mbuo haih guangc duqv njiec. Mbuo ganh mbuo zoux mv duqv lorqc, mv baac Tin-Hungh tengx mbuo haih guangc duqv njiec. Zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Dongh mv deix naaiv mbuo hiuv duqv gorngv ziepc nzaangc jaax tengx mbuo haih hingh duqv jiex. Mbuo ganh nor mbuo zoux mv duqv. Za'gengh sienx wuonv nyei mienh, za'gengh sienx wuonv nyei mienh nyunc caux Yesu ndau wuov siouc kouv, longc noic diev yiem buangh zuqc aqc nyei sic. Mv gunv buangh zuqc baengc, ninh mbuo maaih noic diev. Mbuo mangc mbuo jiu-baang mienh maaih ziex dauh bueix jienv yiem ndie-sai biauv, yiem jienv zuov ndau wuov nyei maengc dangx nyei ziangh hoc, hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc mbuo nyei qiex dangx, mbuo mingh mangc ninh mbuo, ninh mbuo corc zeiz aengx gorngv orn hnyouv waac bun mbuo. Mv deix naaiv za'gengh ndau wuov nyei maaih sienx fim wuonv haic nyei mienh, mbuo zungv mingh mangc buatc maaih ziex dauh hnangv nor. Ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv ninh mbuo mv guaix Tin-Hungh. Za'gengh doix yungz jiex nyei mienh aah, ninh mbuo mv guaix Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei baengc ndongc haaix hniev ndongc haaix kouv ninh mbuo yaac maiv guaix Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv nyei naaiv daaih baamh mienh buangh nyei jauv hnangv. Meih buangh zuqc sic meih yaac mv guaix Tin-Hungh. Naaiv mbuo baamh mienh buangh nyei jauv hnangv. Diex hnoi mbuo leih norm baamh gen mbuo biaux nduov nzengc mv deix yietc zungv. Guaix Tin-Hungh, ngopv Tin-Hungh, ndau wuov nyei mbuoqc mv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh nyei hnyouv daaih mv duqv fioux nzengc, mv duqv fioux sung, cingx daaih maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc eix. Ninh maaih wuonv yiem sienx fim. Ninh laengz ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo Giduc mienh, mouz dauh mienh oix zuqc hoqc ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Ndo wuov nyei yaac ziepc zuoqv hnyouv nyei bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv nyei bun hmuangv doic, ziepc zuoqv hnyouv nyei yiem mbuo zoux nyei gong. Maaih ziex yiemc Ging-Sou dengv taux mv deix jauv liuz dorh mbuo ndo wuov nyei mangc nqa'haav laai nyei Ging-Sou waac. Ging-Sou orn hnyouv waac bun mbuo. Yiem Singx Nzung Sou 73:26, Yie nyei sin caux yie nyei hnyouv haih mau jienv njiec, mv baac Tin-Hungh se yie nyei hnyouv caux yie nyei qaqv. Tin-Hungh se yie nyei hnyouv nyei qaqv yaac yietc liuz zoux yie nyei buonc. Liuz aeqv, Cong-Mengh da'4 zaang 23 yiemc, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mv sung, mbuo nyei nqorngv-famv yaac mv sung, mbuo nyei sin yaac mv sung, mbuo nyei lingh wuonh yaac mv sung, fioux sung mbuo nyei hnyouv, oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih. Hnangv naaic mbuo yietc zungv tov jiez sin daaih mbuo juangc jienv doqc nqa'haav laai nyei setv mueiz nyei Ging-Sou waac orqc. Yie ndau wuov maaih qangx nor yie oix dorh mbuo caux jienv doqc Ging-Sou. Mv zeiz gorngv mbuo mv haih, mbuo haih nyei, mv baac mbuo juangc jienv benx yietc norm qiex mbuox Ziouv Tin-Hungh. Juangc jienv ndau wuov doqc i yiemc Ging-Sou benx mbuo nyei waac, ndau wuov benx mbuo nyei setv mueiz nyei daux gaux waac bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se yiem Yaagorpc da'4 zaang da'7 taux da'8 yiemc. Ndau wuov nyei mbuo mangc wuov jiex wuov orqc, mbuo domh nzoih juangc jienv doqc orqc, mbuo doqc donx donx nor bun yietc zungv maaih buonc caux jienv ndau wuov nzuih nzamc Ging-Sou nyei waac. Yietc, i, buo. Hnangv naaic, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Mbuo i zungv juangc jienv gorngv, Aamen.